Buscamos outra, entón. Sí? A ver. Bueno, vamos marchar entón xa con esta. O que dixen antes, para nós é un placer vir a unha cidade como Coruña. Hai quen cree que somos de aquí, eh? Pero bueno, creo que nos falta ser do Depor solo. No, non somos do Betis, tío. En Vigo todos somos do Betis. Xa o sabedes. Xa non hai polémica posible. Entón, a ver cando nos invitades ao... Como se chama de aquí? O carallo este, o... Teresa Herrera, joder. Teresa Herrera, Dios mío. Mira, Coruña, María Pita, Teresa Herrera. Son as dúas. Bueno, xa me dicir tonterías. Dios mío, estou me liando moitísimo. Con lo bien que iba, David. Estou me liando moitísimo. Bueno, vamos marchar, vale? Xa nos botades, xa, veña. Que se vos quere! Gracias. Bueno, despois estaremos por aquí, sudorosos, pero amables, vale? Guapo! Amables no sentido de amabilidade, non de amorosos, non, de amables, nada máis. Bueno, me estou liando moitísimo, tío. Que pasa aquí na Mardi? Imos alá. Ríase. Sí, Jota Moreiro, batería. Put your hands.